Ci di droe ka Belanda tinggai Aceh kira tu. Cuma ka deungon gigeh ureueng nyan, ka gadoh Belanda tinggai buet ureueng buet Belanda tu kira. Nyan nyang ceulaka that. First of all, what went through my mind is how stupid am I to actually run. Ha, ka peudeh keu alet ma ka jak. Kèe teungku mita meudé kira tu, pun ma tinggai warong nyang gét-gét tu. Kèe teungku ureueng kira tu, ah. Come on. Pat beda teungku keulidé ngon ureueng. Bah nam pujeuet kira tu. Geutanyoe ureueng mukmin hai teungku kan mandum na beuet, mandum jibeuet hukôm nyang na nyoe lam pukoe mai, hukôm nyang na nyoe. Hukôm nyang na nyoe lam pukoe mai pada ku. Desya, desya lôn, desya droe. Bèk na peurunoe lôn, lôn boh hana neupeutamong ék. Nama ék boh, aku peugah, aku peugah. Jadi kan, "Waltakun minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun." Pat teuma nyan, pat teuma, pat teuma. Pat teuma nyan, bèk peugah kèe aju kubeue, kèe na kubeue si kupeugah aju. Geukheun bak surat Ar-Ra'd ayat 11 peue? "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim," geukheun hai pukoe ma keudum. Teuma peue geukheun lom, "Ya ayyuhallazina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum." Na ureueng meuiman teuh neutang. Slow, bro. Peue Yahudi mandum inong meunan lé peue? Ya ayyuhallazina amanu, na meuntang, ka tu'ôt, bèk adoh ka jih kupeugah aju. Ya, sakit lah melihat mantan udah berduaan kan, kita juga masih sendiri, malah susah move on. Peugah Nabi Muhammad, na sabda kheun. Wailul liman la ya'lamu, wa wailul liman alima, tsumma la ya'malu. Peue teuma arti kheun nyoe? Kita terangkanlah, iha, kita terangkanlah. Mandua boh titôh Abu Lahab meurumpok nyang kupeugah aju, titôh Abu Lahab mandua boh. Ceulaka mandua boh nyang kupeugah aju. Seumayang sunat teukupiah, talit ma pih sunat si, kadang si wajéb ya talit ma teukupiah. Depu teuh teungku. Hang kubeuleuh angén, bina beusoe kudoe mandum. Hana lé ureueng beriman nyoe tang. Lihat mantan udah berduaan sama orang lain itu memang sakitnya ke ulu-ulu jantung gitu. Gak apa-apa lah, kita jomblo happy aja. Ureueng mukmin peuturot hawa nafsu sama lagèe binatang, malah leubeh daripada binatang lom nyang ureueng mukmin peuturot hawa nafsu. Yo, beuh, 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 Tonton juga video ni. Kan udah dibilang, monyet jangan nonton video monyet. Udah berapa kali dibilang. Masih juga nonton lagi tu, ketawa pula tu. Aduh. Bèk lôn pajoh tareuem geutanyoe, meuta pajoh tareuem beunak deh. Isan, angkat lanjut tu, San. Isan, kumoe teuma San, ya, ya lah, Isan.